Икки сырын, үс сырын манна кэлэрим дии. Ону бу телефону көрдөҕүнэ баҕар кыра уларыйыы баарын көстө буолуо. Туох мин 19 сыллаах үлэлии сылдьан бараммын дэлби ыалдьарбыттан оҕолорум хотуттан манна ыыппыттара Дьокутааскайтан Усуйаана олоҕуттан. Бэйэм үлэбин уонна бу манна кэлэн олохсуйан бараммын иҥин араас эмиэ барытын боруобалаабытым. Атахпынан атахпынан артуростаахпын, ити икки атаҕым Инбэлиитинэскэ тахсыбытым, аны аритмия оҕо буолар этэ, одышка оҕо ини уонна куртаҕым да куһаҕан элбэх ол ыарыыта диэн хараҕым биир өттүгэр мөлтөх буолааччы. Ол курдук буолла сылдьаарыммын маннык эмтэнэр буоллаҕым. Эмтэнэ сылдьаарым туох да эм чугаһа көмөлөспөтүттэн ыла мин сааһыары 20 сыллаахха этэ сааһыары манна ааҕаммын булбутум. Кими даҕаны хантан да истибэтэҕим маннык туохтан компьютер маннык туохтан истэммин Людмила таҕыстым быһыылаах этэ дии. Онно тахсаммын буоллаҕына мин бу маннык баар эбит диэн бэйэм ол хасыһаммын булан ыламмын иһэн бараммын икки атахпынан артурустаах киһини дьиэ иһигэр сылдьар этим. Онтон буоллаҕына бу Павлов Спирий ээ тугу наана бальзам иһэн дьараммын өйдөөн көрбүтүм арай атахпынан наһаа оннук ыалдьыбат курдук маннык маннык торуоскалаах кэлбитим инники маннык эдэрбэр ол торуоскаланан манна уура уурабын кэлэн үөрэнэн барбытым биирдэ онтон буоллаҕына билигин буоллаҕына онно сааһыары уже маннык туохпун аритмиялаахтан дииллэр баһылыһаа киллэр да киллэр буолаллар этэ онтон биирдэ ол туохпур эпэрээссийэ бараҕын диэбиттэрэ бу былырыын саас Сүрэххэ. Суох атахпар. Онно дьэ баран көрдөрбүппэр буолла аритмиям кэлин буоллаҕына үчүгэй эбит диэбиттэр. Онтон атахпын иһин барытын үчүгэй диэн ыыппыттара буоллаҕына ровно туох буолбута пандемия. Онно пандемия буолбутугар бэйэм даҕаны араһа сыыспытым буолуо онно баран тиийэн барарбар буолла барыта үчүгэй дэттэрэн барбытым манна. Ол баран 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 тиийбиппэр былаана туох кэттэҕим дии маннык. Кэтэн баран балыыһаҕа тиийбитим буолла баран ким да кэппэккэ сылдьар эбит, мин эрэ кэтэн бара сылдьар. Вы что, заболели, что ли? Нет, Ага. А почему вы надели диили? Кто болеет, то только надевает дииллэр. Онтон дьонно кынан барыттахпына буолла анализпын көрөн баран анализын куһаҕан эбит диэтилэр. Хааным аналиһа куһаҕан эбит диэн буолла. Ол анализкын була үчүгэй буолла кэлээр анемиялаах иҥин этим. Ону буоллаҕына уолбут кытта тахсан сүбэлэстибит. Да хааным куһаҕан диэтилэр арааһа буоллаҕына били биһи манныгына иккиэн кэтэ сылдьар буоллахпыт. Кини атаары барбыты. Араа биһигитин хаха иһириттэн били хаха иһиригэр манна уже закрытие хабыллан иһэн туох буолбута араа биһигитин ковидтаабыттар диэтилэр быһыылаах диэн буолла. Чэ хайыыбытый диэн бараммын дөссө балыыһа кэпсэттим хассын кэлэҥҥит сарсыарда хааҥҥытын биэрээриҥ иһин диэн. Онтон кэлэн бараммыт сүбэлэһэн бараммыт ол киһи төннөн хааллыбыт. Онтон кэлэммин атаҕым уһу иһин биир үһү хаамарбын хаамар гынан баран иһин биир эпэрээссийэ барыахтаах буоллаҕым дии. Онтон оннук гынан кэлэн бараммын аны манна луук саҕаланна. Иһин биир туохпун Павловс эй туохпун бальзамын иһэ сылдьабын. Онтон бүтэн хаалбытыгар буолла эмискэччи бүтэн хаалбыта уолум лууктуу сылдьаары лууктуу барабыт диэн буолбутугар ону эмпин туохпун көрдөөтүм бальзамын ээ манта бүппүт дии диибин ону этэр мама били тыпкыннар кэл уонна бардыбыт диир ону били маннык истэхпинэ хаамарым үчүгэй буолар быһыылаах ону ол тыпкын уонна бардыбыт диэн кичик бараммын лууктаан кэлбитим онтон дьоннук туохтааммын аритмиябын буоллаҕына үчүгэй диэппитим үчүгэй соҕус эбит диэн буолла аны август ыйга ыҥырдылар аны август ыйга эмиэ заново бардым Ону була атаҕым ама уже маннык доҕолоҥнообоппун, торуоскаламмаппын да буоллар били куттанан торуоскаланар буоллаҕым дии. Аритмиябар буола чүөчэм ото сөхтө, ханнык ыммыккыный аритмияҕын дии. Не знаю, лечилась диибин албыннаан таблетканы биирдэ испэтэҕим. Оннук, онтон сүрэҕим ол үчүгэй диэтилэр, туохпун, куртахпын эмиэ язвабын эмиэ үчүгэй диэтилэр, ону мин бу атын эмиэ испэккэ наан бальзам эрэ иһэр Онтон дьэ туохпар тиийдим эмиэ. Аны манна ковид диэннэр били туох биэрэҕит биэрэбит диэн. Ону анализ ону мантан ыллылар ити хантан эрэ ылбыттара. Онтон ону тиийэн көрдөрбүппүнэн аны муннугуттан ылыахтааххын диэннэр аны ПЦР ону муннугуттан ылыахтааххын диэн муннугуттан ыллылар уонна көрүөхпүт аналиһын хайдаҕыттан диэн. Дьиэбэр тиийэ иликпинэ төттөрү субаннаата хасса-хасса киирэн кэлэн киирэҕин диэтилэр. Онтон ол киирэммин сыттым, хассыҥҥы күнүгэр аҕыс чааска эпэрээссийэ диэттэр. Онтон Атаххын аха атахпын онтон баара суох онно 4-5 минут оҥордулар. Дьон баҕаны кэннибиттэн киллэрдилэр, реанимация киллэрбиттэрэ. Кыбыс соҕотоҕун улахан улахан саалга сытабын. Онту дэлби каапайдаан баран төттөрү хоспор киллэрдэ. Аны били миин кытта тэҥҥэ барбыт эпэрээссийэ дьоннорум кэлбэттэр, оттуун кэлбэтилэр. Аны бу сыттахпына буоллаҕына атахпын били маннык станок диэннээхтэр эбит. Ол станогунан киллэрэн хамсаттылар. Ону уже ол маҥнайгы күнүгэр хамсаан хамсатан киирэн бардым, ону бырааһым уже аҕыһуон тоҕуһуон диэтэ. Ону мин билигин санаатахпа хитис били тугум наана бальзамын туһалыыр эбит. Онтон оннук гынан хамсаттым иккис күнүгэр дьоннорум кэллилэр. Ону сытар буоллаҕым дии. Ону этэллэр эн реанимация сылдьыбытым дуо дииллэр. Билбэппин биир улахан баҕас киллэрбиттэрэ дии диибин кафеллаабыт. Ол онно киһи уоҕа этэ дуо дииллэр. Суох ким да уоҕа этэ бэйэм этим онтон төттө маннаҕыттара диибин. Онно киллэрэннэр барыларын онно ытыырбыттар эбит саҥа күнү. Аны били атахпынан маннык тураммын туалеттаабыппын иһин кэпсээбэппин кинилэргэ. Онтон дьэ ыһыктахтарына аны миигин иккистээн кэлэн туохтаатылар уонна тур диэтилэр. Тур диэбиттэрэ дэлби соһуйан өлө сыстылар. Онтон үчүгэй баатык үһүстээн ол киэһэ соҥордулар, үчүгэй баатык хааман киирэн барда. Аны кинилэр буоллаҕына хассыҥҥы күнүгэр өйүүҥҥүтүгэр аҕаллылар. Ол мин холобура мин бу оҥотторобун кинилэр хассыҥҥы күннэри бу мин кэннибиттэн кэлэн бараннар хассыҥҥытыгар аҕаллылар. Уже онно муус туйан хаалар эбит. Манна туох буолан хаалар эбит. Ону нэһиилэ дьэ хамсаталлар эбит. Ону сибиэһэйдии хамсатыахха наада эбит быһыылаах. Артроз, артрозпун, онтон оннуккун кэнниттэн. Аны туох реабилитационный центрдаахтар эбит. Ону мин үчүгэй хаамабын уже маннык тугунан торуоскабынан хаама үчүгэйдик хаама сылдьан ону дьоннор бары баралларыттан үтүктэммэ реабилитационный центрга бардым. Барбыппар дьоннорум эһиилэ хаамаллар бары. Ол били тоҥорон кэбиспиттэр, ол атахтарын сразу туохтаабакка, хамсаппакка, онтон буоллаҕына, чэ үс күн нэһиилэ тулуйдум. Мин атаҕым барыта хамсыыр, иккиэннэрэ хамсыыр, бу куһаҕан биир били оҥотторботох атаҕым эмиэ хамсыыр. Били постоянно манна зарядкалааччыбыт, зарядкалыыгын дии, ону постоянно дьарыктанабын. Ол курдук дьарыктанаммын, онто үс күн тулуйан бараммын дьиэбэр бардым диэтим. Ону быраас сразу барыахпын сөп диэтэ. Онтон дьэ ол сарсыарда айаннаан бараммын киэһэ пуорка тиийиэхпэр дылы онно били таксинан да айаннаатым, автобуһунан да айаннаатым, икки автобуһунан айаннаатым быһыылаах. Ол Новосибирскайга дылы сарсыарда 2 чаастан бу үстүү чаастан һэттэҕэ дылы айаннаатым уопсайынан ол бile маннык Оннук гынаммын пуорка кэлэммин аны задержкалаатылар сарсыарда дьиэбэр көтөн кэллэҕим дии. Ону били маннык оҕолорум туох хаһаппат диэннэр туох кэлээскэ хакаастаабыттар. Онно олордон бара сылдьаллар. Дэлби кылайан тиийдэҕим дьэ онно олордубутум киһи соһо сылдьар. Манна Дьокуускайга хаалбыппар буоллаҕына миигин эмиэ оннук кэлээскэлээх дьон таһаардылар. Били оҕолорум көрсөн бара харахтара маннык. Аха. Ону медсестра массыынаҕа илдьэн баран кэлээскэтин аҕалаарын дииллэр. Уолум маннык соһон иһээрин тохтоото уонна утары кэлэн баран эттэ көрөн улахан улахан киһи. Ама уопсайынан эн хаамаҕын да суох дии. Хаамабын диэтим. Өрө көрөм хаамабын. Оччоото киһини куттааҥҥын диэтэ. Хайда барыахпын маннык туохтаан баран хааман бардаҕым дии. Онтон оннук һырыттым, онтон оннук илдьэн иһэрэммин уже ол август ыйтан ноябрь диэки дуу торуоскабын бырахпытым. Аны ол бырахпытым кэнниттэн биир атаҕым эмиэ ама курдук буолла. Манна иннигэ кэлэрбэр Люда көһөхпүтэ буолуо манна отой кырдьыбыт эмээхсин килдьикэлтим дии. Отой маннык син бөкүнүк курдук аны билигин кыратык ырбыт курдукпун бэйэм санаабар. Оннук эбитэ дуу, хайдах эбитэ дуу уонна сэниэлээхпин. Оннук Бальзамын көмөлөстөҕө Бальзамын көмөлөһөн уонна буоллаҕына мин ноябрьтан туох иһээччибин Павлспри постоянно иһэбин уонна буоллаҕына күҥҥэ хаста да иһэбин. Уонна буоллаҕына чэ ити оҕолорбор эмиэ маннык иһэрдэбин хайыыбын уонна дьэ ол бээлэри да уже этиллэр били туоххун иһэнис иһэнис айа дииллэр. Уонна кырдьык эттэххэ туох аптечкабар эм аҕыйаата. Бу туох диэн. Онтон бу билигин буоллаҕына аны туохпун эмсээхпин барыахтаах этим аны киирбиппин аны эмсээхпин машинально ааһаҕын диэтэ автоматически ааһаҕын диэн көрдөрбөтүбүт дии. Онон буолла доруобуйам ама курдук. Аритмияң ааспыт үчүгэй баҕайы. Аритмия ааспыт курдук. Ону бэрэбиэркэлиэхтиэхтэ. Онтон туохха сылдьыбытым, ЭКГ сылдьыбыппын. Там что как у меня диэбиппин, у тебя пока нормально там обращаться. Врачу не надо диэбиттэр, иди пока диэбиттэр, ол иһин буоллаҕына ол аритмиябын туохтара сылдьабын. Уонна кыдьык торуоскабын бырахтым. Онтон, конечно, бу ыйааһыммын түһэрин дии санааччыбын наһан түһэрик пока. Олох быстах. Куттабын туһамматаҕым, онтон буолла Павлос премия маннык ууга кутан баран маннык ыкстарабын. Да? Павлос премия ууга маннык куттар. Онтон ити маннык кыннаппын уруктары көрөбүн. Уонна иһин маннык көрөбүн. Урут көрбөтүм. Бальзамы буолбатах Павлос спрей да? Аха, Павлос спрей. Аҕыйбат игин да? Аҕыйбат игин да? Состава хаһан? Онтон мин онтон били ыстакааҥҥа маннык куттабын дьаҥаарын маҥаан куттан баран мантугаттан бар куттан куттан баран. Ото бальзамы кутабыт дииллэр. Онтон бальзамы кутабыт ону бальзамы кутабыт диэтилэрин куппатаҕым мин. Ол Павлос спрейинэн кута сылдьабын. А бальзамы чайны ложкаңарын аахта? Бальзамы буллаа чайны маннык кыра оҕо ложката баар буолар дии оонньуур. Ол ложкатын аҥаарынан куттабын, пластмассаны он аҥаарынан куттан иһэбин. Ити күҥҥэ холобура мин хороҕо били ыйааһыммын түһэр диэбиттэрин иһин иккитэ эҥин иһээччибин. Бу холобура хассан иһэбин, онно где-то 3-4 часа. Ол түһэр буолбаһыгын.